Soifua manuia ma le lagi e mama lo tatou atunuu i lenei foi aso Tofi, e usi mai lau faafofoga i se faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua toe silasila le vaega o le Ofisa o le Palemia i le vaega e gafa ma tusi folau tagata malaga mai i atunuu i fafo mo Samoa. O lo o aliae mai pea lava faafitauli i o tatou tagata e toe foi mai i Samoa ae o lo o umia tusi folau o isi atunuu lea ua sitiseni ai. Ua toe faamanino atili ai i le atunuu le eseesega vaega e tatau ona malamalama atili ai o tatou tagata Samoa ua aumau i fafo ona ua agai atu i le taimi pito i sili ona pisi o lenei tausaga e gasolo mai ai sui usufono o le fonotaga tele o le afaia o le tatou atunuu ma o tatou lava tagata asiasi e pei ona masani ai. Saunoa mai Ava Jacob Pesamino o le sui o le Ofisa o le Palemia. Afai e te malaga mai i lou tusi folau mai Ausetalia, Niu Sila, po o Amerika, po o se isi lava atunuu o lo o e aumau ai ma avea i oe se tagata citizen, e i ai lava ia faiga ma aiaiga faatulafono tatau ai ona ausia e le tagata malaga, ia faatoa fai lea ona matou faatagaina. Ia, mea muamua, afai o lea e te malaga mai o oe o le Samoa na e ola ma e fanau nei, ua e malaga mai se se passport se isi atunuu, e tatau ona i ai ia tulaga foi lele, i ai sau, e i ai le, e i ai le stamp e taua o le exemption stamp. O le stamp lena e fai ona tuu faatulafonoina i totonu o le tusi folau lea ua e malaga ai, po o le foreign passport lea e te faimalaga ai. Ne mafai ona fai ona aloia o oe foi o le tagata Samoa. Lona uiga e recognize ai oe o le citizen Samoa pe afai e i ai le stamp lena. O le stamp foi lena, e mafai ona faataga ai ona e malaga mai Samoa i le one way ticket. Lona uiga, e le tau totogia ai sou return ticket. Aua a le i ai le stamp lena, ia e maomia le airline e tatau ona totogi le return ticket toe foi atu ai i le atunuu na e te aumau ai. O le taua la lena. Ia, o le tulaga lava e tatau ona i ai, ia, afai la e te malaga mai, lea e te malaga mai i tusi folau e le o i ai sou stamp lena, ia, e matou te treat ina lava oe o se foreigner, o se tagata lea e te agai mai i te tapao i Samoa. O lona uiga, e matou te tuu i ai le stamp lea o le 90 aso e mafai ona e nofo nei i Samoa. Ia, ma maua ai le avanoa e te agai atu ai i le ofisa, talosaga ai sou stamp o le exemption stamp. E mafai ona matou oo mai i lau tusi folau pe a oo i ai i totonu o le atunuu i uta faoga. O le tulaga lena. Le Susuga Maiava Jacob Pesamino, o le sui o le Ofisa o le Palemia e gafa ma tusi folau. Ma e o le aotelega o lea faatalanoaga ma le faamaninoga atili o isi vaega e silafia o le tatou atunuu, o le a e maua atoa i le tautua mai Samoa i le aoauli o le aso. O lea ua afa le masina muamua o masina e lua na tuuina atu e le Matagaluega o Leoleo i le mamalu o le atunuu i lalo o le polokalame ua taua o le Gun Amnesty e tuuina mai ai i totonu laau malosi e le faatagaina i le atunuu e aunoa ma ni faasalaga e tuuina atu i ai po o ni moliaga faalesolitulafono. Ae maua le pepa tala oloa e $100 e tala ai ni oloa moomia mo aiga i supamaketi ua lautogia. Faailoa e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le vaiaso nei, ua 16 laau malosi ua tuuina atu i totonu, ma o le 10 o ia laau malosi, o laau malosi o le ituaiga o pistols e le faatagaina i le atunuu, ma le isi ono o laau malosi e faatagaina i le atunuu, a o lea faatoa tuuina atu e laisene faaletulafono. E talitonu le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma le Pulega, e tele le laau malosi e le faatagaina i le atunuu lea o lo o i ai, o lo o talosaga atu ai pea lava i le mamalu o le atunuu e auina mai i totonu. O le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia saogalemu ma leai ni faafitauli e tulai mai i le taimi o le taligamalo o si o tatou atunuu i le fonotaga a Malo o le Taupulega. I faamaumauga a le Matagaluega i totonu o le 7 tausaga na amata faatautaia mai ai le polokalame lenei, ua oo atu i le 596 laau malosi ua tuuina mai i totonu, ma le 725 pulufana e le faatagaina foi le atunuu ua tuuina atu i totonu o le ofisa. E nisi o faamaumauga mai le 2018, e 81 laau malosi na aoina ai, Ae o le 2020 ma le 2021, e 198 laau malosi, atoa ai ma pulufana na aoina i ia tausaga e lua. O faamaumauga e mai ia Ianuari ia Iuni o le tausaga lenei, ua 16 faalavelave e aafia ai laau malosi ua ripotia i le Matagaluega o Leoleo. Ua lona valu Samoa i atunuu o le Pasefika ua ia ausia le isi tulaga faava-o-Malo i femalagaaiga i lona malae vaalele faava-o-Malo. E fa masini faata eseese i ua faapiiina lo tatou malae vaalele, o tapenaga uma ia mo le fonotaga tele ia Oketopa. O masini faata nei o fesoasoani a le Malo o Niu Sila mo Samoa, e aofia ai le masini e siaki ai atopau a i latou e ave i luga o le vaalele, o le masini faata e faata ai atopau, a o le isi masini faata e mo uta tetele, ma le masini faata faapitoa e siaki ina faapitoa ai se pomu e auina mai i totonu o le atunuu. Ma i ia masini e fa ua faapipiina, ua agavaa ai loa Samoa mo ni malaga tuusao mai Amerika ona sa le i mafai muamua i le le i ausia lea lo tatou malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo o lea laasaga mo i latou e ulufale mai i le atunuu. O le aso se sauniga faapitoa o le a tauaao aloaia atu ai loa e le Malo o Niu Sila e tauala atu i lona Komesina o le Malo o lo o i Samoa nei i ia fesoasoani i le pulega o le malae vaalele i Faleolo. E manatu le Pulega o le Soifua Maloloina e faaauau pea ona mataituina aafiaga o le siama o le fiva ponaivi po o le dengue fever, ona o lea lava o lo o aafia pea o tatou tagata mai vaiaso taitasi. Na faamauina le Soifua Maloloina i latou na faamaonia na aafia i le lua vaiaso talu ai e toafa. Ae talu mai ona amata le faamai i Samoa, e le i ai se tasi ua maliu pe taofia le maota gasegase i le tugā o se aafiaga, ae o lo o mafuli lava i latou o lo o aafia mai le vaitausaga o le matutua o le 20 agai le 29 tausaga. Ma o lo o faatumauina ai pea le Soifua Maloloina fautuaga o puipuiga i lo tatou atunuu i lea faamai, aemaise lava le faaeteetega mo tamā ma tinā matutua, faatasi ai ma i latou e i ai gasegase tumau, ina ia tausia lelei ma puipuia mai aafiaga o le fiva o ponaivi. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso tofi, manuia tele si o tatou atunuu. Faasoifua ia.